Min dee lar yɛ ɣöö nɛ. Mɛ te kɔn social media ŋäc kɔrɔ. Cɛ wä lät cɛ tëëkɛ wut kɛl, gar kɛl mi te thi̱n. Kä Gambɛlɛ. Cɛ ni bi lar i̱ yɔ̱ŋ kɛ cɛ riet mi gɔaa yɛ lar. La jälɛ la wä tëëk, la nɛɛnɛ jɛ lät i̱, ɛn ɛ kɔn a panan wal nɔ. Lakin wi̱cdɛ ɛn ɛ tëëkɛ mi tɔt nɔ. Ca wä lɛ jɛ ci yɔ̱ŋ, cɛ na jɛ kɔn diaal yan yɔ̱ŋ. Lakin canɛ yɔ̱ŋ kɛ level ti go̱o̱l. Wut ɔ mi wä guic is very intelligent. Go̱o̱l ni luäk bäth. Go̱o̱l ram mi ŋäc ɣöö nɛy diaal ci yɔ̱ŋ, ram yɔ̱ŋ kɛ level. So, which is ŋäc mi lɛ. Ɛn mi nan dee lar i̱ jɛn. Te kɔn na kä social media, ti ca ŋäc ɣöö kɛn kɛ politician, ca ŋäc ɣöö content creator, ca ŋäc ɣöö comedian, ca ŋäc ɣöö kɛ musician. Kueth kɛ anyhow. Ba community ni diaal ba kɛ da̱a̱k kɛn bi raar bi kɛ rɔ̱diɛn mɛk kɛ can community dun kueth, bi community dä kueth, bi kul blow up. Ɛn dämaari mi nan dee luäk i̱ jɛnɛ. Bia mat dholi ben tiɛw kɛnɛ dholi kuec kiɛɛr kɛ cuc kɛ cuacdiɛn i̱ bia ben yar yɛn i̱ ti te ro̱l kɛ wa̱a̱ ti riäŋ ram kɛ riäŋdɛ. Cikɛ kuändu tɔ̱ ji̱n i̱ gua̱a̱r ran i̱ tɔ̱ thi̱n i̱ bi lɛm ni video du. Kä la car i̱ di la ya jek in tämɛ, how do you feel that nɛy ti cuc ti ku struggle? Thilɛ di raan jäk dhaatu, thilɛ mi ɛmɛ contribute kä community dhaatu. Gɛɛr ruac naan ruac kɛ jɛ. Yɛn a jiök ɛ moc naak ɛ 10 euro kiɛ 100 ba yuɔr piny community nyaanɛ jɛ. Kɛ bɛ yuɔr piny. Kä mi wä jiök yɛ bɛ wä kɔn cie nyi ŋa̱t. Kɛn kɔn a ji̱ ben tiɛw. Kɛn kɔn ji̱ keny. Kɛn kɔn lɔw. Kɛn kɔn ji̱ pan gak. Wal cu ji̱ ben tiɛw. Yaŋ ni ta̱a̱ mi a ji̱ ŋun duɔ̱ɔ̱r ci dämɛ yuɔr piny. Kɛ wi̱i̱ na wä da̱a̱k. Kam ni kiɛn i̱ tëëkɛ ji̱ keny, tëëkɛ lɔw, tëëkɛ ji̱ pan gak. Nuɛri mi cuc kɛ guic kɔn kɛn diaal. Mi tëë mi luäŋ rɔ kä ma mi guic rɔɔdu la ti kɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ ma ŋuci kɛ lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn na ben dääk kä social media gar kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Pan na ni walɛ mi kua criticize. Kä bi rɔ mi go̱o̱r ɣöö dhaadu level bi lɛ push dhaadu na bi push up bɛ wä nhial. Lakin dee luäk yɛn dämaar ɣöö a raar cɛ yor kɛn haw. Kɔn pan na ni nɛ yiey di jiäkä ti nɛ yiey di kɔ. A gula gui̱ni ni dhaadu yɛn masakin, yɛn community Nuɛɛr. Mi cikɛ yɛn masakin. Tëëkɛ ti ŋuan dee kiri lɔŋ dee yɛn wi̱i̱ lɔŋ. Lakin guɛc kɛn wä cu yɛn. Kɔ mi yiël guic yɛn ni pɔl wä ni guic dhaar yɛ kɛn ci ji̱n active bi rɔ moc kɛ yan duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ta̱a̱ naan la nɛn ja̱a̱ŋ bi kui̱ rɔɔdiɛn bi ŋuɔlɛ. Lakin ni ya guic yɛn ɛmɔ ni mi ya wä lɛl kɛ. Mi ya wä lɛl kɛ jɛ kä kɔn. Ma dara sap. You know? Mi a wä lɛl jɛ kä community dan. Kä we are, you know, very weak mentally, emotional. Yani bi na rɔ attack thuk duëli. Mi ciɛ wä lɛl ni tämɛ kɔn raan dhuaar mi bi wä ben kɛn kueth kɛ cieŋ gua̱a̱r diaal, kueth kɛ cieŋ maar diaal. Lɛ nɔ bä cieŋ maar pan kä whatever ba cieŋ maar wä kueth. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn how it is social media kɔn. Da̱ŋ ni community dan. Ŋu bi kɔn ti diaal jakä ti pual pual yäŋ mi ca dee lɛ tëëkɛ ti ci wuni dhaat wuni ti mature enough cikɛ cup thi̱n kɛ bakä lat. Ŋua̱ŋ na cin kɛ kɔn ku struggle kɔn community dan ku struggle even how they can.